Hello, maternal. Good afternoon. How are you today? I'm fine. And you? You are happy. Yes. Okay. Let's start in your class. Yes, teacher. Let's start. In your class, we use a family picture. This is my family's picture. I use this family for my example, okay? In my family, I have a mommy, I have a daddy, a brother and sister. And your family? Do you, are, do you, a mommy? Do you have a mommy? Do you have a daddy? Do you have a brother? Or sister? And you, ok? In my class, I use paper and crayon, too, ok? Então, vamos usar paper and crayon, ok? Peguem um o de vocês. Look this picture, class. In my family, I have my mommy. My mommy, look, my mommy. A teacher vai pegar um da mommy sozinha para descrever para vocês, ok? Aqui. Okay. This mommy, ok? It's mommy. My mommy, it's tall. My mummy, ha, she has black hair, black hair, okay, and long hair, yes, and the eyes, she has black eyes. Look, she has black eyes. Okay, she is happy. Okay, uh, look, my sister. My sister, my sister has long black hair and black eyes. She is happy. Okay. My daddy, my daddy, my daddy is tall, tall. My daddy has short black hair, short black hair, and he has black eyes. He is happy. OK. OK, maternal. Vocês então vão escolher um membro da família e fazer esta observação que a teacher fez, OK? Então, vamos ver. Cor do cabelo, dos olhos, se está feliz, it's tall, se é alto ou não, OK? E aí vamos desenhar. Look, at my picture, my draw class. This is my draw. I draw my daddy. Ok, my daddy. My daddy has short black hair, black eyes, and happy. He uses yellow t shirt. And black pants and black shoes. Ok. And you. Vocês vão escolher, então, um membro da família e desenhar. Façam todas as características, tá bom? Essa atividade eu quero ver na nossa aula online. Nós vamos usá-la para fazer um, a prática oral. Vamos descrever o um membro da família que vocês desenharam, tá bom? Sei que vocês vão conseguir. Vai ficar bem legal. Ok, maternal? Maternal, see you next class and goodbye! Bye-bye, maternal!